Bornirja along ihum Swift Dzire agari kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Tangka sika 500 kedung tap adet aputhak Nijang Hamren Kanja Sikom District Committee lapen KARSA atum lamklar kachepipon. Longnit High School along patumi kechengsi annual sport kapamanpon. Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Bornirja along ihum Swift Dzire agari kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Pini Matijong achiklo niphai 13 arni Borpathar Police Station keparlo adap porphai 9 ra minute 30 apor malom National Highway 39 atovarpi Bornirja RCC adolong parchot along ihum NL 58 6 CC 6591 Dimapur pen Tuli anatthu kedambom Swift Dzire agari thengpi arong kepatong damter ajok gari katevar abang adim along amat apran kedam nang. Apran kedamjui abang amen lake Lima Tusi pusi pangthekpon. Alangli lake Assam Rifle Mizoram alongsi sai choklembom pusi birta ripdunlong. Lapen bangphli atum ahir ingtangrak pen areng ahut sonangkoklo. Bangphli atum aphan tongsekot pensi kelangji aphan pura Dimapur si ponlo. Laso abirta arjulongsi Borpathar raikom asaikhi atum adim aklong an paledunsi accident agari lapen apran kedamjui aphan postmortem ji asai keklemji aphan pura chepaledengponlo. Dimapur পৰা এইটো তুলি যাই থাকিছে, মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। হয়। একজনতো ডেথ হৈছে না? একজন মৰিছে। আৰু কিমান আছিলে তাতে? গাড়ীতে তাহান পাঁচজন থাকিছে। পাঁচজন থাকিছে ন? অ, এইটো মৰা লগা মাইকী আৰু বাচ্চা দুইটা। হয়, হয়। আৰু একজন ল'ৰা। এতিয়া ক'ত গৈ আছে, নিছে? এতিয়া এইটো মৰাখনতো এতিয়া ডিমাপুৰতে নিজৰ ঘৰতে যাই কিনে আছে। এইটো ফ্ৰেঞ্চিছ কাৰণে এইটো হস্পিটেল লৈ যাইছে। হস্পিটেল লৈ গৈছে ন? ইনজৰ্ডটো ইমানটো নাই, তাহান চাৰিজনটো। হয়, হয়। আৰু এটাতো মৰি যাইছে। কি নাম আছিলে, যিটো এইটো মৰিছে? লিমা তুচি। লিমা তুচি ন? মানে ডেথ হোৱাজনৰ অ, নাম? মৰাটো লিমা তুচি। ক'ৰ পৰা ক'ত গৈ আছিলে গাড়ীটো? এইটো ডিমাপুৰৰ পৰা তুলি। তুলি গৈ আছে ন? অ, তুলি। তুলি গৈ আছিলে। এইটো গাড়ীটো কি আছিলে? গাড়ীটো চুইফ্ট থাকি, Swift, Swift Dzire. Swift Dzire ন? ঠিক আছে। Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Kanchas Dikom amen pen Longsing mate Sorma Phangcho aron re Delhi rongsopi Hemprek kangthim kehangdamji amen pen tangka sika 500 kedung tap adet aputhak Nijang Hamren Kanchas Dikom District Committee lapen KARSA atum lamklar kachepipon. Nijang Hamren Kanchas Dikom District Committee amephu Surjya Teron lapen KARSA amephi Golapi Kramsapi lapen KARSA Anghoni Terangpi atum ahin pen Delhi rongsopi Hemprek kangthim kehang kedamji aphan pura aron re pen Longsing mate Sorma Phangcho Kanchas Dikom amen pen tangka sika 500 kedung tap adet aputhak sodak pen pinrem ponlo. Lapen Longsing mate Sorma Phangcho ke Kanchas Dikom asong along ke thangnat kacherap ta ave puta Nijang Hamren Kanchas Dikom District Committee amephu Surjya Teron ahin pen pachinipon. Lapen kevangjilang arni sitame madu abangphu bangphi sitame lason aron re asai keklem ponpedetji aphan sitame kachiningri parupon. To, pini nelitum pherangke amei kephapon alamthe lapu-ilo. Nelitum Hamren District Kanchas Dikom mate KARSA ahoi pen. Patumi dik tarik 10 arni la non nelitum Delhi rongsopi bari dokdok apor ahut alangli Doramla homosti Longsing Phangcho mate alangliphan Sorma pu ta hang. Alangli la non Delhi rongsopi kedamji winter session mate Hemprek abha aphan nelitum la Kanchas Dikom ahin KARSA ahin pen kedamji aphan kachesik kachedang apor ahut alangli homosti kethom Socheng, Doramla lapen Chinthong arat atum aphan alangli Delhi rongsopi dunji pulo tangte la nelitum I card kabonai aphan 500 pu tangka kerung alam aputhak nelitum charjulong pensi nelitum pini laso pherangke amei kephapon. Lake nelitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao Hemprek kehang dam along ke Kanchas Dekom lapen KARSA atum ke nelitum ke badu abangphu abangphi along ta nelitum ke tangka poisa ta hanghe lapen rum ta rumre. Lasi nelitum labangso Longsing Phangcho lapuson nelitum amen ke-en pen KARSA lapen KASCOM amen ke-en pen Hemprek kehang along alangli inut abangphu along 500 tangka kerung ke nelitum hoi la Kanchas Dekom hoi pen ke nelitum ke toi tai toi longle lapen alangliphan ta nelitum ladak Hamren district along ke arpu ta ave lapen member san ta ave lapen branch committee along ta alangli ke thangnat ta arpu ave pusi nelitum alangliphan ke jongponlo lapen ako Karbi Anglong arat aphan ta pachiniponlo lapen alangli lapuson nongno nelitum aphan kejodun ke alangli chokche. Lasi nelitum ke pini labangso pherangke amei ke nelitum phapon nangkoklo. Lapu-an si neli lam tonkoklo, kardom. To pini West Karbi Anglong so-arlo amei pen nelitum lamklar kipiponji pu alamthe ke lapu helo. Kedamtang tarik 10 arni Phangcho, Longsing Phangcho alangli KARSA amen mate KASCOM amen pen kerung kerek alam aputhak si nelitum piponji. Alanglitum rung rekvek si non abang alangli lamklar chipi aidetlo. Nelitum pen lamklar pi mate hala kipidunvek atum ta alanglitum arni sita news atum along ta pilo, lasi non ne ta nelitum ta kipilo, lason abangphu KARSA amen pen alangli kachorung, KASCOM amen pen kachorung, mate Hemprek abha ajoine kerung, lapu abang ilitum klemtap nangne, khei aphan chejor nangne, lasi ilitum kenangsotji pulote Hemprek abha aphan lo pone kachetudun si kenangji sitame alangli inut pen 500 lapen suri, committee keseng dam anta alangli so-arlo apharman ta sengdet, sopinso apharman ta sengdet. Lasi laso abang ke nelitum hoi pen alangliphan son klemponpedet nangji pusi choningrilo. Lasi neli lamthe ke ingtonikoklo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Longnit High School along patumi kechengsi annual sport kapamanpon. Singhason ahavar arlo Longnit High School along Matijong achiklo niphai 12 mate patumi adap porphai minute 30 apor malom pen annual sport kepangchengpon. Bangso school along headmaster Durgeswar Saikia japon linsi malomso apor me ingniponlo. Labangso amei along alir alon pen padonang pura abarim lo kacharli abangphu mate ex student mate nongnam kachethang klong alunsepo Trenel Rongphar chetongdunsi ning kangsam pen Bluetooth trolley speaker sound system ipajirdunlo. Lapen puthot students atum aphan kachiningri ateng pen lunsepo Trenel Rongphar methang kasonsepon alunjir sitame ijir parjupon. Lasonsi labangso school along teaching staff lake Durgeswar Saikia headmaster, Arun Taro assistant teacher, Rajesh Teron assistant teacher, Raju Nagar assistant teacher, lasonsi bang 15 a teachers mate lo thanbang atum bangso school along dolo. Lapen headmaster Durgeswar Saikia ahin pen ex student mate nongnam kachethang klong alunsepo Trenel Rongphar aphan chipu thekthe pin pen ning kangsam kachoro sitame pipajirpon pusi nelitum apherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ, তেওঁ আমাক অনুষ্ঠানটোৰ কাৰণে যিটো দিলে, সেইটো আৰু মই আজি কি ভাষাৰে ক'ম আৰু, মানে ইমানে ভাল লাগিছে। এনেকুৱা ঘটনাটো খুব বিৰল হয়। তেখেতক ভগৱানে সুমতি দিয়ক, ভগৱানে মংগল কৰক। তেওঁ নিজকে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছে যিমান, তাতকৈ যাতে আৰু বেছিকৈ হওক, আমি সেইটোকে কামনা কৰিছোঁ। আমি খুবেই আনন্দ পাইছোঁ, আমাৰ ষ্টাফৰ সকলোৱে আনন্দ পাইছে। আমাৰ তাত বহু দিনীয়া অভাৱ এটা পূৰ হ'ল আজি। আজি আপোনালোকৰ বিদ্যালয়ৰ বাৰ্ষিক ক্ৰীড়া সমাৰোহটো আৰম্ভ কৰা হৈছে। আজি প্ৰথম দিন। আজি ইতিমধ্যে পাঁচটামান ইভেণ্ট শেষ হৈছে আৰু পাঁচটামান ইভেণ্টৰ পিছতে আমি আজি সামৰিম। অহাকালি আমাৰ দ্বিতীয় দিন হ'ব। তাৰপিছত আমি প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন হেৰি পিছত কৰিম। Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.